Tij laug, hnub no yog hli 8 xab 3, koj puas tau npaj khoom rau hluas nkauj? Hnub no na yog hli 3 xab 8 na has. Hab kuv tus no na yog txiv neej yawg, yuav cas mus npaj tau koj na. Tij laug yom, cov quas puj ntaj teb nuav cas ruam tag npaum li yom. Nyaj txag tsis yuav, yuav tib lub paj tuag tshaav yom. Lub tshuaj no kho lawm tag nrho yog peb yam nyob rau hauv na. Yam thib ib no no ces yog hlawv roj hlawv pas ywj los yog tias lub khais mas ua kom cov pas ywj yaj thiab cov roj yaj nyob ntawm peb lub plab los yog tias peb lub duav los rau ntawm peb ib ce no, muab pleev rau ces nws hlawv cov pas ywj kom cov pas ywj yaj tuaj na. Qhov thib ob yog kho rau cov uas ncej puab txaij txaij na los yog tias nej tej ncej puab tej plab hlaub los yog tias tej caj npab no, nws ua ib thooj ib thooj ib thooj khov roj ua txaij txaij tsis zoo nkauj li ntawd na. Qhov thib peb yog kho rau cov poj niam los yog tias cov niam tsev uas nej muaj me nyuam lawm nej lub plab txaij txaij tsis zoo nkauj na. Nej lub plab txaij txaij tsis zoo nkauj qhov ntawd ces nej muab coj los pleev rau xwb, nej pleev rau lawm ces nws yuav mus rub nej cov nqaij txaij txaij ntawd rov qab los nruj zoo nkauj rov qab tshiab tuaj na. Yog li ntawd lam lam nyob hauv lub tshuaj no nws yog kho peb yam no nkaus na. Nco ntsoov hais tias yog leej twg lub plab txaij txaij los yog hais tias tes taw txaij txaij uas ua ua thooj muaj muaj pas ywj los yog tias koj lub cev rog rog muaj muaj pas ywj, pleev lub no pab xwb tau zoo tiag tiag li na.